Sari kaham jatan sanja kaham sanja jorang tongka menagi tongka aset kaham ke i kone di tower rok tambaging ke tini kaisa jaga thangna nai tongo kaisa abo norok ani channel ni bising tei nai mannai norok nai tongdi firar ani face to norok nukliya kaham ke tai kono tini ni blog ke ani hall ni blog sing china chalo ya phone ni blog ang kaisa jaga thangni nai kaisa sorry kaisa jaga thangna nai mani mung ke ang jaga chaya norok sakang ke naya ni mano norok nai tongdi sari ko piaba video upload khaina ke saro phano ni mano piaba tini ni blog ke ani hall khumulwng kaisa program tongo a jaga shoot khaina nai tongo ang norok nai tongdi abo toma program abo ang saya norok nai simi tongdi bongni ya bongni tuitu ma bai bongni phai bai sing jotun lolo tini sing phono ma kha jong changja ba khena ang jara ka bongna le jara bai thangka ani besing gotam bo di bu mo ke khobe de borma bo khorok best role da boni ya ko farbai all future artists association ni member Mr. Levi de Borma Ini kok ate pamit tong.